I promise you guys that I'm going to talk about this particular matter. Eh? About our Nigeria entertainers. Yeah. And firstly, the first question I want to ask you guys is, who are they helping? Yeah, that's the first question. Who are they helping? Wizkid, Burna Boy, Davido. If I may use all those three artists, because na dem dey majorly dey quarrel. Most especially now, Davido, Burna Boy. You know, they had issues when AFCON happened. Yeah. Then we talk about the matter, abi? After AFCON, another matter don sup again. And this one na correct insult. Correct insult. Between two of them again. No be say Davido dey talk o. Na Burna Boy and somebody close to Davido. Davido. This one, correct face me and face you talk. This guy, he posted picture of Davido and Burna Boy sitting together. What do those that time? And this guy said, "People wondering why I hate this useless boy, Burna Boy. When you keep hating on someone who gave you life when you are a nobody," I take Davido, na give Burna Boy life. "This same you, someone that should be grateful to Davido forever for turning his life around. Man supported you till you became someone in life." Ah, that kind of talk long o. "Man supported you till you became someone in life." Okay, let me continue, guys. I'm trying to get the other, but that talk, see if na you. No, you know, if the guy dey talk true. You know. Then the person said, "Davido forever supported for her. Davido forever turning his life around. Man supported you till you became somebody in life. Okay. Now that you are big, you feel is the same person you should joke with. Man knew what he was saying when he said, 'You are a new cat.' And he wasn't kidding about it. Is this your arrogance that will finish you up? You allow Jewish and in-Jew wey no get life dey whine your head. Make you dey go against your brother, all in the name of stanship. You are a big shame to the whole NBM." That means they are cultists. They dey the same cult o, Davido and Burna Boy. Where is the social equity and justice? Burna Boy, you fell up so bad. I pray for your end soon if you no change your ways. Chama, that kind talk good. They talk too much. That kind talk good. Wait first, they talk much. But I believe this guy wey write this thing, he know their foundation. Everybody know their foundation. Dem know say Davido assisted Burna Boy in one way or the other. They were usually close. The same way Wizkid assisted Burna Boy the one way or the other. They were usually close. Now the guy come don big. But bro, now you go wash am for person face like that. Tell am say na he breathe life into am. Yes, normally, if the guy no lie. Na Davido breathe life into Burna Boy. No be say e be life. Na he make Burna Boy. Na he make am out. Na he go book show for Burna Boy. Burna Boy make dey wear pants on top of stage like Fela. No, you. Na Burna Boy, na Davido carry am come outside. You are going far now. You just dey like. When person say he breathe life into you, know wetin e mean? You say they dey go far? No, no, wait, you are going far. Okay, the guy no go far, make say breathe life. The guy go far too. For me now, I can go far. No, when you want to drive and dey enter now, you are going far. Why I say you are going far? E just be like you now. I'm trying to do something on my own. I no get the opportunity. I dey struggle. Now you just came to my life, a guy. Based on your own influence now, you pull me out. If I may ask, how did Davido take pull Burna Boy out? That's why I say, hanging out with Burna Boy. That's why I say, ask you, I say one thing. We want to know. See, the thing is, I want to know. Did Davido pay for any Burna Boy's video? Did Davido give Burna Boy money? Davido, he rent Burna Boy house? Davido, he help Burna Boy sign contract? Davido, he make music with Burna Boy, no collect money for Burna Boy hand? These are the questions we need to ask. And this question you're asking, we don't know. But he never do all those things. How do you know? Because he never talk about the only thing. No. The only thing Davido talk about Burna Boy, they say they be dey close before. That's why when they say, no, no be everything man go talk outside. For this guy to say Burna Boy, please come outside and tell us. Burna, did Davido give you money? Wait first. For this thing wey this guy that write this letter out, or wey bring this information out, I believe this guy know both of them more than me and you. Okay, now me I come tell you wetin do. Okay. Burna Boy take reply. Okay. Burna Boy said, "Na all these lies wey una dey tell una self wey dey give una mind." Burna Boy say na all these lies, all these corner bam, all these corner corner bam. You know say Burna Boy na strong man. If we dey talk who bam, you talk na Burna Boy bam. But na Burna Boy he do for UK, do for another Africa country, come go do for Nigeria. Na all this corner bam, na online una dey shine. Yarn as you like. Your oga na punani pussy. That is Davido na punani. Fact na fact. He say Davido na punani. Fact na fact. Na all those lies. So Burna Boy don talk say na lie una dey lie for this matter. This guy no do anything for me. Na why you come keep quiet? Now we're kind of confused now. Why you keep quiet, Mr. Man? No, no be say I dey support Davido or support Burna Boy or I like Davido pass Burna Boy. Normally, Davido na my guy, take it or not. But for this guy, I no think say person just fit sit down write all those things for no reason, based on just to forge it. AY, person may talk about AY. Well, I think e happen, sha. As I don give you, me now, person may talk about AY wife and Yul Edochie. For me, no be sit down, sit down, just come up with all those things. This thing, they are taking it far. When they find, they are taking it far. See, to tell you the truth. Firstly, but wetin Burna Boy for, like, calm down. I know those guys, those information wey they tell am now, even though na me they tell, go vex me. But him for like calm down based on no be Davido say this thing. No be Davido come out tell am say you be this, you be that. Okay, one of Davido person say talk like that. DMW. Yeah. Yeah, you see one Burna Boy yesterday here. Yeah, but normally, if you want, based on say Burna Boy dey talk to their boss. So, make the, so this kind of person, you talk say no be still part of them. No, Davido, for Davido not to come out. Because now, fans dey talk. And Davido boys dey talk. And Lion, eh, na one of the person wey make this comment, na one of their man. See am, with the beret. So, and he go dey too close to Davido. He go dey close to Davido. So you want make Davido, make Burna Boy no talk? No, no be say Burna Boy no go talk. But if the Burna Boy should, like, check am, these people wey dey, like, insult am. Person wish Burna Boy death. You no hear wetin he talk? He say, you know, he say when he change him He say, "Burna Boy, you fell up so bad. I pray for your end soon." The guy go too far, sha. He go too far. So make we dey, make we, despite say people, you know say me no dey support anybody. I'm not supporting anybody. But make we dey talk truth for matter. Because we say when you no try. But then again, you talk say Burna, Davido na your man. Me, sometimes, I see none of them my man. I no send out any of them, honestly. Let me be honest with you. They no dey feed me. They never do anything to the community. That's why the first question make I ask. Yeah. Wetin they don do for you? Na the matter I even wan we go back. Who are they helping? They are not helping anybody. The Wizkid himself, Wizkid, you know, even if I dey call Wizkid name, e dey pain for body because the guy no dey do anything to anybody. He no dey do anything. So me, I comot Wizkid because the guy too soft. No. Okay, me, I add am. We are talking of all the celebrities. All the celebrities, all of them. Both girls o, both boys o. Make una dey carry yourself for. They are not helping anybody. How are they helping the society? Make you be like say because call the star for them. Because when I check it out, See Burna Boy and Davido, na sorry. Yeah. Wetin they promote? Confraternity. Yeah. How is confraternity helping you? You understand? Wetin all those people don do for you, for you go comment under this post now, dey insult another person. Dey tell person say, "Oh, but Davido, Davido," wetin he don do for you? E just be say, no, anyhow you put it, celebrity must get fans. Maybe you go like this one because of this way, you go like that one because of that way, you go like this one because of this way. But if you want to check it, in Nigeria, in this so-called Nigeria, I never see any impact wey any Nigeria celebrity don do for this country. Yeah, yeah, yeah. Because if you checking out, not for you going to club, spending money. Na just dey spray money, spray, spray, spray for road. If you spray money, it's like you see us like goats, like slave. Because na by the time you spray 10 million, let me put it that way. Maybe out of the 10 million, I only pick two notes. Yes, say 500 naira note, I pick two. Or yes, say 1,000 naira note, I pick two, 2,000. Will 2,000 change my life? Will 2,000, what will 2,000 do for me in this country we find ourselves? So now, if you check it out, If you carry that 10 million, dey take am open better. I imagine I go, I don feel, I don think am one day be say this so-called celebrity, because without fans, nobody go know them. Now they are international, people know them outside, but they start their foundation from here. Without we supporting them, international, that Grammy award wey dem dey hustle for, Grammy for no even use their name. Beef. Wey dem dey beef for. Beef now. So now, these so-called fans wey una dey look as nobody, na dem put dem to where dem be, where dem dey now. So the painful part be say, if you check it out, which impact these people don create for society. Contribute for society? Because I imagine, okay, now, yes, in my area, or even not my area, Wizkid drive out. They have the money, they have excess money. This one wey dem dey buy car of 40 billion, 40 million, billion, 4 billion, 2 billion, 1 million. To me, it's, no, it's their money. They have the right to buy anything they want for themselves. But at least, give out. No be give out by money. No, when I say give out, give out to the society in which we contribute to the society. Okay, now, imagine Wizkid go for Ajegunle, ba? Go back to Ajegunle. Maybe na hospital you wan build. Maybe na school you wan build. Drop one thing wey be say e go touch all the old people for that community. No be only Agbero people make dey smoke. Yeah, you get my point. Because na Agbero people dey quick dey meet them for road. Yes, now, okay, now on a very good day now, I dey waka on my own. Davido come dey pass maybe for im convoy. You expect me dey shout Davido, Davido? No now. Him be celebrity for him corner, I be celebrity for my own corner. Nobody know me, but for my house, I be king. If I reach out, "Daddy, oyoyo," only that one dey give me my joy. So I'm a celebrity to my family. So now, say, I know many celebrity man don meet for Abuja here. Baba, you go your way, I go my way. I don't know you. I only dey see you for movie. You are not contributing anything to my life. So if these people can, okay, oh, this guy, let me go to this town today, let me contribute this thing to their life. Even though na ordinary borehole, bros, how much borehole wan cost? Go villages wey dem no get water. Even though na be this YouTube guy, Mr. Beast. You know about am? Yeah, I know about Mr. Beast, yeah. He come Africa, go dig like 1,000 wells. See, you even go far too. See Akon, go Senegal, go ask of wetin Akon dey do for im community. This musician. See Drake wey dey international. Go ask question wetin that guy, how many, that guy income. I don't know, based on wetin you wan try to dey do now. That guy income get percentage wey dey give out to the community every month. Every month. So what are we talking about? Una go dey now. E get show wey be say Burna Boy dey. No be say na mouth. E spend money on that show. That no be say e spray money on, no, e spray money because the money is na 500. The bag no be small money, no be small note dey inside the bag. E dey pour am, but what can that money change anybody's life? No. Carry that money. In fact, make one person even open, let them come together. Okay, so one person no fit do am. Come together as a charity, donate and let them build up something for community. different different community legacy. We this na Nigeria say we depend everything for government. It started from all those their Idris Abdulkarim. All As the Two Face, even the so-called Two Face, wey they call Two Face, Wetin e don do? Baba, Two Baba, wetin e don do? But recently, I like wetin JJ Okocha do. JJ Okocha go a village, go build bungalows for a village. Recently. People. Recently, like 100. Thank God, e don make one step. Because when he too dey reign, we no hear anything. Kalu too, we no hear. Okay, Kalu get Heart Foundation that time. But I don't know, maybe e dey expensive or not. But we know say e get one clinic wey be Heart Foundation. So make dem dey help. Then we go know say wetin we dey fight for. So we dey quarrel each other for all these. Imagine, do you know why Davido get fans more than anybody? I no fit say more than any other musician, but do you know why people are dying for Davido? E get followers. No say dying. E get followers. Do you know why Davido get followers? Let me use your English. And do you know why? Because the small giveaway wey they even do. Fuck that giveaway. No, no, no. No be say I wan use am as point. The small giveaway wey they do, eh? Na im make am get that followers. This guy is good. This guy hand open. He dey give out. Now, come imagine say he think am say, "Ah, let me develop some community. Let me develop some village." Bros, people go dey ready to die for am. But then I don't know wetin dem dey think. Money wey you get, you know say even though you stop working from today, you won't be poor till you die. You don provoke again. No, on a very good day, listen now, no, no, no. Make I make statement. You know, if you check the psychological of man, of most people, make dem dey follow celebrities. Yeah. Dem no go agree o. Viewers no go agree o. Yeah. But if we settle down to look, the psychology of a fan, of a fan, if fan wan make you like a die-hard star, you must dey wear diamonds. You no need to give am anything o. The psychology be say you must look good. Yeah. He go dey see himself in you. Eh? He go dey view himself as you. I wan dey like this guy. I wan dey like this guy, dey like this guy. This guy must be looking to go dey wear diamonds. Na all those things dey draw, spiritually dey draw fans. That's why you check the brain of many, many fans. Eh? I'm sorry o, no vex o, but the brains of many, many die-hard fans, eh? Not about what you dey do. It's not about your music. It's about the cars you have. It's about the houses you are building. It's about the jewelries you are wearing. For who? For yourself. That is why Kendrick Lamar Yeah. may dey win Grammy anyhow, get the highest record and many things. He no get many followers. Because he no get any fancy thing to show off. You no get. You no get any fancy. You no dey show off house. You no dey show off anything. You even go far. What of this guy? J. Cole. J. Cole. J. Cole wey no get one, he no get one supercar. Na bicycle my guy dey drive. Upon the money wey he get. You no dey show off, so you no go even get followers. No breeze, no tattoo. So that He just dey very clean, very simple. So my brother. So nobody dey care about them. So guys, But those guys wey you dey talk, like that J. Cole, you read about that guy too. If you know wetin the return wey that guy dey give to the society. Exactly. So what are they doing here? They are doing nothing. What are they doing? They are just to dey sell out concert. Bro, you don go check out wetin Akon dey do for Senegal? Dey sell out concert upon concert upon concert. We dey bite ourselves here. No. This one sell out, this one, this one, this one, this one, this one. This one, the 2000, the O2 Arena, Davido make 20 something billion. Na your money. Adam Slick hates Davido. Adam Slick hates Burna Boy. He don't like Wizkid today. He don't like Rema. Ah, this one dey die. Who are they helping? Brother, he don help you. He give you money chop. Ordinary public toilet, they no fit build. Mind, eh? Everybody go know the government. They go tell you say, "Go meet your government o. Na my money." We know say na their money. Government no fit do am all now. Help, help. Leave a legacy. A legacy. Bye, guys.